Yoo, Ablade Kɔde kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ GaDangme mli. Biɛ kɛ maŋsɛɛbii fɛɛ wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Nyɔŋmɔ dromɔ naa, ŋmɛnɛ hu efee gbi srɔtoi ko yɛ wala shihilɛ mli. Ni ole akɛ kɛ eba jɛmɛ nɛɛ nɔ, wɔkɛ nikasemɔ srɔtoi baaba ha wɔ. Ni afi nɛɛ wɔshwɛ ji akɛ shi wɔkɛ wɔtsɛmɛi baana sanegbaa yɛ kɛ eba nibii ni amɛtsɔmɔ mli, amɛgbɛfaŋ mli saji, kɛ agbɛnɛ amɛwala shihilɛ mli nibii ni amɛbote mli, kɛ amɛshwee ni amɛshwe kɛha Ga nɔyaa kɛ shwelemɔ. Ni bei pii lɛ yabaa lɛ akɛ shi yɛ pramai ekomɛi anɔ wɔjwɛŋ akɛ shi taflatsɛ, tsɛmɛi ni fã gbɛ ni amɛtee maŋsɛɛ, amɛbɛ nɔ ko kpakpa ko kɛtsumɔ kɛha wɔmaŋ jaku lɛ. Ŋmɛnɛ wɔnine eshɛ wɔtsɛ kome nɔ, ni wɔkɛ lɛ baana sanegbaa, ni ebaagba nibii amli kɛbatsɔɔ wɔ ewala shihilɛ mli, susumɔ ni esusuɔ, kɛ wamɔ ni etaoɔ ni ewa, kɛ nɔ ni efee kɛho, kɛ agbɛnɛ bɔ ni ejwɛŋ akɛ shi Ga, bɔ ni esa akɛ eya lɛ eha. Enɛ hewɔ lɛ, minyɛŋ oyai ni mifee kplɛkplɛ. Mɔ ni ji nitsumɔ tsɛmɔ ji Ansaban. Nyɛhaa ni wɔkɛ wɔtsɛ ana sanegbaa. Be mli ni ebaajie eyiŋ shi, koni agbɛnɛ wɔje sanegbaa shishi. Ntsɛ, miiba odɛŋ omanye. Manye ba oo. Ofainɛ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Oo, miyɔɔ jogbaŋŋ, Nuŋtsɔ lɛ dɛŋ. Okay. Atsɛɔ mi Ansaban, ofainɛ bo hu? Atsɛɔ mi Isaac Nii Klu Nortey. Nii Klu Nortey. Ofainɛ yɛ heshibaa mli ni otsɔɔ wɔ oshishi fioo. Yoo, kuku ni yɔɔ mli lɛ ji akɛ, mitsɛ atsɛɔ lɛ Robert Adjei Nortey. Mitsɛ sɛɛ amɛjɛ Teshie. Shi nɔ ni mibale ji akɛ shi, shi kulɛ goldsmiths ji amɛ tsutsu, blema goldsmiths ni amɛyaa Congo kɛ gold kɛ nibii. Yoo, amɛshi Teshie ni amɛbato Atukpai. Yɛ Atukpai ti afi lɛ sɛɛ ni sɔŋmɛ yɔɔ. Yoo, mitsɛ sɛɛ jɛi amɛjɛ. Shi mitsɛ enyɛ ejɛ Gbese yɛ Sakumotso shishi. Ni minyɛ ni fɔ mi lɛ, atsɛɔ lɛ Emma Darkwa Dodoo. Etsɛ atsɛɔ lɛ W.C. Dodoo. Shi kulɛ tsutsu postmaster, ejɛ Otublohum. Ni minyɛ ni fɔ mi lɛ, enyɛ atsɛɔ lɛ Laatile Laate. Laatile Laate ejɛ Manhia yɛ Gbese. Laatile Laate, e-cousin ji wɔ tsutsu onukpa Blankson Laate. Mɔ ni ha Nkrumah ekente first ni ekɛtee Assembly. Yoo, kuku ni yɔɔ mli nɛ. Yoo, Ablade kɛ odɛŋ, bɛ kɛ okwɛ, wɔtsɛ jie emli tso kɛtsɔɔ wɔ. Ŋmɛnɛ sanegbaa, efee miishɛɛ pam. Ajɛ Teshie, aba Ga Mashie. Ajɛ Atukpai, ababote Sakumotso shishi. Abote Otublohum. Wow. Ntsɛ, kɛ mabi ofainɛ, oye afii enyiɛ? Ansaban. Biɛ ntɔŋ ni miye afii 78, 78. November 9 ni ho lɛ, ni mina 78. Afɔ mi November 9, 1944. 1944. Mitsɔɔ akɛ shi, ole nibii amli, aloo ona nibii saŋŋ? Mikɛɛɛ akɛ mile nibii amli. Ejaakɛ nii lɛ akase daa nɛɛ. You know, ohiɛ kasemɔ aahu kɛyata be ni Nuŋtsɔ baabatsɛ bo. Shi mi hu mitsɔmɔ nibii komɛi amli. Mɛi komɛi tsɔmɔ mli fe mi. Shi mi hu mitsɔmɔ ekomɛi amli ni mina ekomɛi. Dromɔ sɔŋŋ. Wow. Ani wɔkwɛ yɛ ni oda yɛ, I mean, o school, o education background yɛ heshibaa mli. Tamɔ bɔ ni mitsɛ sɛɛ kɛ minyɛ sɛɛ amɛjɛ Mashie. Ni be ni wɔdara ko lɛ, akɛ wɔyaa jɛmɛ, kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, wɔyaa jɛmɛ. Shi mihiii jɛmɛ pɔtɛɛ. Afɔ mi, mikɛ minyɛ tsɛ W.C. Dodoo lɛ, Ema shia ko yɛ tsutsu ni Farisco yɔɔ esɛɛ. Shi kwɛ ŋwɛitsu agbo etsuru ko, jɛi ji he ni afɔ mi yɛ. Adabraka, jɛi ji he ni afɔ mi. Hewɔ jɛi ji he ni mida yɛ. Wɔba mashi lɛ mli Hɔmɔwɔ kɛ nibii. Hewɔ ni ma start school lɛ, mi start yɛ Adabraka Government Junior Boys School. He ni abama Kintaki afata he, hewɔ amɛ face of Farisco sɛɛ. Jɛi ji he ni mi start school kɛjɛ. Ni mishi jɛmɛ, ni mibaje Kimbu. Kɛ oba Kimbu at that time lɛ, ayɛ Adabraka, ayɛ Government Junior Boys School lɛ enyɔ. Ekome yɛ Adabraka, kɛ ekome yɛ Jamestown. Ni class lɛ ayɛ A, B and C. Ni Jamestown hu yɛ A, B and C. Hewɔ kɛ nyɛshɛ middle school lɛ, ayɛ A, B, C. Hewɔ obaana akɛ ayɛ six classes kɛjɛ Adabraka kɛ Jamestown ni aya compete for, hewɔ kɛ nakai be lɛ, kɛ mɔ ko kɛɛ etee government school lɛ. Shi be ni mishɛ government school, ni ji middle school lɛ, mishɛ jɛmɛ 1957. Be ni wɔna independence lɛ. Nakai year lɛ mli mitee form one yɛ jɛmɛ. Be ni mishɛ jɛmɛ, atsake government school lɛ gbɛi kɛba Rowe Road. Hewɔ miyɛ jɛmɛ kɛjɛ Rowe Road, ni atsake kɛjɛ Rowe Road kɛba Kimbu. Hewɔ ni mishi jɛmɛ, ni mitee Ghanatta yɛ Dodowa. Minyɛ nyanyima sɛɛ. You know, shi kwɛ mina gbɛ ni shi kwɛ maya Saint Augustine's. Shi minyanyimɛi komɛi ni mikɛ amɛ shi, amɛ hu amɛya Ghanatta, hewɔ ni mi hu mikɛɛ, mi hu maya Ghanatta. You know, shi minyanyimɛi nɛɛ, amɛhi tudu. Ni mimami ni tsɔɔ mi daa kɔŋ lɛ, eyako, taflatsɛ, eyako school da. Shi trader ni, eyɛ beer bars kɛ market stores, you know, ni akɛ tsutsu be ni harbour yɔɔ Jamestown. Kɛ seamen lɛ ba, ni amɛbashɛje amɛmli lɛ, be kpɛŋ abaahɔɔ ni jɛmɛ yɔɔ. Hewɔ ana he ni ayaa. Shi mimami fee beer bar ko yɛ Tudu, yɛ kɛya lorry station lɛ masɛi. Hewɔ wɔ onukpa ko ni wɔkɛ lɛ hi New York. Lɛ mikɛ lɛ hiɛ sanegbaa ko ni ebi mi question. Ejaakɛ daa nɛɛ, kɛ ekɛ mi wie migbɛi naa. Hewɔ mi kwraa namɔ ji mi. Hewɔ ni mibatsɔɔ lɛ nibii komɛi. Ekɛɛ kwɛ, omami lo, omami, jo omami fee beer bar. Ni mikɛɛ, ni ekɛɛ oo, ebaagba mi tsutsu sane. Shi lɛ, nakai be atsɛɔ amɛ Pilot Boys. Ni kɛ seamen lɛ ba ni amɛbɛ he ni amɛyaa, ekɛɛ amɛloo seamen lɛ kɛba Tudu. Ekɛɛ nakai be beer bars bɛ. Kɛjɛ Seaview lɛ, anaaa he ko, amɛwie kɛ amɛba. Hewɔ omami beer bar naagbee abatsɛ lɛ Chili Cabana. Chili Cabana, seamen lɛ ni jɛɔ US kɛ nibii ni ba, amɛteŋ mɛi kpɛŋ bawo gbɛi Chili Cabana. Hewɔ ni mishi Kimbu kɛtee Dodowa, mitee Ghanatta, tamɔ bɔ ni miwie. Ni migbe naa yɛ Dodowa, shi kwɛ miitao mafã gbɛ. Ni nakai be lɛ, mi grandfather ni ji mimami sɛɛ, mi grandfather, atsɛɔ lɛ Reverend Dodu. Reverend Dodu lɛ, nakai time lɛ, lɛ ji the director of ASPAO. ASPAO lɛ, American NGO ko ni amɛyɔɔ, ni amɛhaa amɛ scholarships ni akɛyaa US ayakaseɔ nii. Hewɔ mimami kɛ mi yana lɛ. Eyɛ koko mlemle nakai be lɛ. Hewɔ ni eyɛ akɛ mɛni hewɔ mita shi aahu kpaata kpaako miba. Mikɛɛ oo, miikwɛ bɔ ni mafee kɛ nibii. Ni ekɛɛ oo, bianɛ tɔɔ nɛɛ, afee scholarships kɛ nibii fɛɛ agbe naa. Hewɔ bɛ esa ni mamie 1 year. Shi miisumɔ lo? Kɛ misumɔ, bɛ miya sixth form. Mikɛɛ oo, kɛ mitee, masumɔ ni maya, shi kɛ mitee sixth form lɛ, miyaye 1 year. Ekɛɛ kɛ next year, ekɛɛ miya, bɛ sixth form lɛ ni mitee lɛ, 1 year pɛ. Hewɔ matao nɔ ko mafee. Hewɔ ni mi cousin onukpa ko ni lɛ hu atsɛɔ lɛ Isaac Okai, Isaac Ayi Okai. Lɛ hu enyɛ jɛ Sakumɔ Tsoŋshi. Ni nakai be lɛ, lɛ ji head yɛ West Africa Examination Council. Ni ekɛɛ okay, kɛ nakai, ebaaha mi he ko ni miyatsu nii yɛ. He ni ebaaha mi nitsumɔ ni miyatsu nii yɛ, ma Flagstaff House. Nkrumah time lɛ. You know. Shi be ni miyɔɔ, sorry, be ni miyɔɔ Kimbo lɛ, nakai be tamɔ 58 mli lɛ, ni Nkrumah ba introduce Ghana Young Pioneer. At the time lɛ, miyako, miya, jeee pioneer miya, shi kulɛ miya Wolf Camp. Tsutsu lɛ, wɔyɛ Wolf Camp, wɔyɛ Boy Scout, wɔyɛ Girls Guide, wɔyɛ Brownies, kɛ Sea Scout. Shi mi lɛ Wolf Camp miya. Hewɔ be ni akɛ Ghana Young Pioneer ba, old time teachers komɛi, you know, Tsɛ Tagoe mɛi kɛ nibii. Ni nɔ ni abakɛɛ wɔ ji, ababi wɔ ji akɛ, kɛ nyɛdara, mɛni nyɛsumɔɔ ni nyɛtsu? Ni mi hu, taflatsɛ, akɛ gbekɛ ni miba, minaaa nibii pii shi wɔyi pii yɛ bɔ ni kɛ sii mɛi nɛɛ ba ni address ni amɛnyiɛɔ kɛ nibii lɛ, hewɔ wɔyi pii wɔkɛɛ wɔmiisumɔ ni wɔya sii. Wɔmiisumɔ ni wɔya sii, ni amɛkɛɛ wɔka worry, shi nɔ ni osumɔɔ, abaaha ofee. Hewɔ ni akɛ recruit wɔ. The first 50 ni a recruit yɛ school lɛ, mifata he. You know, hewɔ miyɛ pioneer mli aahu kɛtee Ghanatta fɛɛ miyɛ pioneer mli. You know, I remember be ni abama, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, he ni sojafoi yafeɔ training ko yɛ, kɛ mikai lɛ matsɛ, abafee. Shi be ni afee aha Ghana Young Pioneer. Nkrumah fee aha Ghana Young Pioneer. Ni atsɔɔ wɔ gliding. You know, ni ekɛ yoo ko jɛ Germany kɛba. Nɔ ni akɛɛ wɔ ji akɛ Hitler pilot ni. Ekɛ lɛ jɛ Germany kɛba. Hewɔ lɛ ebatsɔɔ wɔ gliding. Kɛ ni afii 7. Afii 7, jeee sojafoi amɛha. Nkrumah mɛi aha pioneer bii. Ni a train wɔ kɛ nitsumɔ discipline kɛ nibii. Hewɔ that is where ni I started. Ni at the time ni wɔyɔɔ pioneer, mileee mɔ fɛɛ mɔ, shi mi, I can see my life clear in front of me. Very, very bright. You know. Shi tamɔ bɔ ni miyɔɔ, be ni miyaje Flagstaff House. Ni akɛ mi tee Flagstaff House lɛ, shi kulɛ akɛ mi tee Publicity Secretariat. Publicity Secretariat lɛ, obaatsɔ tamɔ five gates mli dani obaashɛ publicity. Ya kɔ, nakai time lɛ kɛ oya Nkrumah residence lɛ, it's about six different gates. Ni fifth gate lɛ, jɛi ji he ni Publicity Secretariat lɛ yɔɔ. Hewɔ miyatsɛ jɛi fioo ni boss ni yɔɔ jɛi, atsɛɔ lɛ Edufu. Kɛ obɛŋkɛ kɛ nibii ko. Hewɔ miye tamɔ 2, 3 months yɛ jɛmɛ. Ni amɛba ni amɛkɛɛ, kɛ amɛmiitao mɛi komɛi ni jɛ secondary school ni amɛtsu nɔ ko. Shi miisumɔ lo? Ni mikɛɛ oo, ɛɛ. Hewɔ ni amɛjie mi yɛ jɛi ni amɛkɛ mi tee inside ekoŋŋ. No yɛ he ni akɛ mi tee yɛ Godfrey Bean office lɛ. Godfrey Bean lɛ, Nkrumah legal adviser. British nyo. Shi Queen Counsel. Hewɔ mi kɛ owula ko, ejɛ Palladium jɛmɛ, atsɛɔ lɛ Allotey Kpakpo. You know, efee akɛ shia ni ehiɛ, atsɛɔ shia Gbami House. Kɛ girl ko ni lɛ hu etee Achimota. Hewɔ wɔye tɛŋŋ akɛ wɔyawo Godfrey Bean office lɛ. Nɔ ni wɔfeɔ ji akɛ shi leebi lɛ, ni be afee Nkrumah kɛ VCR, Ghana Airways eba. Hewɔ leebi lɛ, abaalo foreign papers kɛba. Every morning akɛ foreign papers baaba, ni wɔbaakane. Akɛ wɔfee cuttings, akɛ wɔ file. Hewɔ kɛ Nkrumah miitao ni efee speech on, say, Mandela, akɛ abi wɔ, akɛ wɔkɔ kɛba. Kɛ atao ni afee speech yɛ Rhodesia at the time lɛ, akɛ wɔkɛba. Kɛ atao, you know, nakai. Hewɔ no ji nɔ ni wɔfeɔ. Hewɔ nuumo lɛ, mina lɛ aahu. Ejaakɛ Godfrey Bean office lɛ kɛ Nkrumah office lɛ, it's just a connecting door. Okay. Shi yɛ mligbamɔ ni okɛha, otsɔɔ akɛ shi wɔtsɛ Nkrumah pioneer ni kɛba, kɛ oyɛ sixth form aloo nɔ ko lɛ, abiba akɛ shi mɛni otaoɔ koni otsu. Aloo jeee nakai? Jeee nakai ntsɔɔ. Beni akɛ pioneer ba, ni abɛ middle school. Nɔ ni amɛkɛba, ni amɛkɛba get wɔ, ni akɛ recruit wɔ ji akɛ, kɛ oda, mɛni otaoɔ ni otsu? Miitao matsu nɛɛ, miitao matsu nɛɛ, ni akɛɛ oo, nyɛka worry. Shi nɔ ni nyɛtaoɔ nyɛtsu, through the pioneer, abaatsɔɔ nyɛ. Hewɔ, akɛ pioneer ba replace scout kɛ nibii lɛ. Hewɔ nakai scout kɛ boy scout kɛ wolf scout kɛ nibii lɛ, agu fɛɛ, ni etsɔ pioneer pɛ. Hewɔ nɔ ni agbɛnɛ wɔle pɛ ji Ghana Young Pioneers. Because mibi bo because I think no ebafee structures ni akɛbaa motivate aloo akɛbaa kadi gift ni yɔɔ mɛi amli. Yes. Amɛ, jwɛŋmɔ ko, at the time, amɛkɛɔ akɛ shi, look, soro bɔ ni mɛi komɛi translate lɛ amɛha. Shi akɛ, pioneer ni afee lɛ, wɔkwɛ wɔhe akɛ, wɔji the new Ghanaians. Wɔji mɛi ni baatsɔ the future leaders. Jeee wɔpapamɛi, jeee wɔmamimɛi. Shi nyɛ ji the future leaders. Yoo, wɔkɛ wɔhe wo mli jogbaŋŋ. Because owa ni mikai nɔ ko akɛ shi, yɛ nyɛyinɔ, aha nɔ ko ni taflatsɛ, mɛi skul yaafee flow. A monitor amɛ bɔ ni afee. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɛ okɛkwɛ, kɛ mɔ ko gbe JHS naa, SHS, even kɔ university, kɛ mɔ pass yɛ bɛ skul ni etee, taflatsɛ, efee useless. Shi nyɛ time lɛ, a monitor nyɛ nii. Yes. Ani upgrade nyɛ bɔ ni afee koni nyɛbote system lɛ. Pioneer mli, jeee ni oya pioneer kɛkɛ. Shi afee sure akɛ oya skul lɛ hu. Ofee nɔ ni sa ni afee. Ejaakɛ nibii pii yɛ, activities pii yɛ. Momo, pioneer ha wɔteŋ mɛi pii na gbɛfaa. Na gbɛfaa kwraa dani etee US. You know, Eastern countries kɛ nibii lɛ, wɔtee jɛmɛ fɛɛ, Czechoslovakia, you know, Yugoslavia. Kɛ, mitsɔɔ, most of the Eastern countries lɛ, wɔteŋ mɛi gbɛ ashla shi yɛ jɛmɛ, you know, atsɔɔ wɔ nibii pii. Ni makɛɛ bo nɔ ko, mɛi pii ni kase gliding yɔɔ jogbaŋŋ. Ni through pioneer ni amɛbote ekwɛ secondary school kɛ sixth form lɛ, nakai be lɛ ayɛ cadet corps kɛ nibii lɛ. You know, tamɔ so, ako, akase soja nibii lɛ. Mɛi pii ni through the pioneer ni amɛtee mli lɛ. Ejaakɛ pioneer mli lɛ, training, drilling kɛ nibii fɛɛ fata he. Hewɔ ni agbe naa, amɛteŋ mɛi pii ni amɛgbe secondary school kɛ nibii naa, amɛna lɛ easy kɛbote military lɛ mli. Exactly. Amɛteŋ mɛi pii na lɛ easy ni akɛbote air force mli. Okay. You know, yeah. Mɛi pii na lɛ easy ni amɛkɛbote naval base lɛ. Ni nɛkɛ mɛi ni bote mli nɛɛ, amɛji mɛi ni batsɔmɔ captains, ni amɛ man Black Star Line ships lɛ, ni amɛ pilot wɔ planes kɛ nibii. Okay. Mabi bo nɔ ko yɛ nɔ ni owie nɛɛ, akɛ no mli tsutsu lɛ, aha ni mɛi ba out, tamɔ abote weku shia mli kɛ nibii. Wɔkana bɔ ni okɔ nɔ oti lɛ, akɛ wɔ mɛi nɛɛ lɛ, kɛ akɛ lɛ tee military ba lɛ, kɛ nɔ amɔ bo kɛtee, mɛɛ anɔkwale yɔɔ mli? Okay. Ekwɛ, midako. Hewɔ, mijwɛŋ mikɛɛ akɛ mihiɛ afee loo afeko. Shi mina. Shi nɔ ni mina ji akɛ, through the pioneer, a encourage wɔ. Nɔ ni otaoɔ ni ofee. Ni wɔyɛ counselors. Ni akɛ wɔ miiwie, you know, hewɔ nibii pii yɛ ni bo diɛŋtsɛ osuɔmɔ naa ji nɔ ni hewɔ ni okɛfeɔ nii. Shi ŋmɛnɛ time lɛ, mijwɛŋ akɛ shi, ekwɛ, I stand to be corrected. Mijwɛŋ akɛ aya maŋ shia, ni atao mɛi ni titi kɛ nibii, ni abaagbala amɛ kɛya military mli. Ejaakɛ, at the time lɛ, efee mi akɛ, ŋmɛnɛ mijwɛŋ akɛ, ni amɛbaaya soja, ni amɛyanɔ. No bɛ jwɛŋmɔ mli. Nɔ ni yɔɔ jwɛŋmɔ mli, ni mida aahu ni mibana ji, bɔ ni ebaafee, ni abaafee Africa ekome. Okay. All right. Now, then, bianɛ, owa ni. Nɔ kome ni ebatsɔ wiemɔ pii ni mi kɛ taflatsɛ, akɛ gbekɛbii komɛi nakai, aloo abi gbekɛbii komɛi nakai, minyɛŋ mawie maha. Shi be mibanu, later on mibanu akɛ, oh, Nkrumah miitsake gbekɛbii ajwɛŋmɔ. Shi kɛ akɛɛ wɔtee Pioneer Center. Ole nɔ ni ji Pioneer Center? Pioneer Center shikome ji, kɛ oshɛ Kwame Nkrumah Mausoleum lɛ, next minute po lɛ ni ji Accra Community Center, jɛi ji Pioneer Center. Oh, okay. You know, jɛi ji Pioneer Center. 1958 lɛ, jɛi afee the first African conference lɛ. Okay. Yoo, wiemɔ pii te shi akɛ shi, oo, kɛ wɔtee lɛ, kɛ abaakɛɛ akɛ wɔsɔle ni Nyɔŋmɔ aha wɔ tɔfe. Kɛ wɔsɔle lɛ tɔfe baa. Ekɛ abaakɛɛ wɔ akɛ wɔsɔle ni Nkrumah aha wɔ tɔfe. Ni kɛ wɔsɔle lɛ, kɛ tɔfe ejɛ ceiling lɛ mli kɛba. Shi mi mɔ ko ekɛko mi akɛ misɔle ni tɔfe ajɛ ceiling. Ni tɔfe ko jɛko ceiling mli kɛbako. Eko hu baakɛɛ shi, aha gbekɛbii lɛ report amɛtsɛ fɔlɔi aloo onukpai ni yɔɔ amɛshia. Mi nɛkɛ, ehappen ko yɛ nɔ. Hewɔ minyɛŋ makɛɛ akɛ afee nakai loo afeee nakai. Yoo, Ablade kɛ odɛŋ ni asumɔɔ, kɛ okwɛ wɔ kɛ wɔtsɛ onukpa, ena sane gba ni egbla nibii mli ekɛtsɔɔ wɔ. Blema saji ni, enɛɛmɛi atsɛɔ lɛ blema saji. Etswa wɔtoi ŋmɛ, ni agbɛnɛ hu etsɔɔ wɔ nii kɛ bɔ ni shikamɔ eyɔɔ eha. Yoo, Tata, bɛ bianɛ oyashɛ wɔtsɛ Kwame Nkrumah office, otsu nii saŋŋ yɛ jɛmɛ, okɛ lɛ na shramɔ. Ani wɔkwɛ at that time, Ga-Dangme fɔmɔbii ni okaiɔ amɛ akɛ shi, no mli lɛ they are at the Flagstaff House, ni okaiɔ amɛgbɛi hii kɛ yei. Oo, ole, jeee ni amɛtsu nii yɛ Flagstaff House lɛ, shi most of them lɛ, amɛyɛ CPP mli, CPP onukpai, you know, tamɔ Provincial, you know, kɛ Kwartei Lai Quartey mli, kɛ, you know, naagbee Atayo Adamafio mli, kɛ nibii. I got to know some of them, ni mina amɛteŋ mɛi gbɛ, shi jeee ni mikɛ amɛ shra ni yɔɔ, shi amɛba Flagstaff House lɛ because of amɛ relation with the party. Okay. Yes. Okay. Now, o-marry biɛ dani ofã gbɛ, aloo ofã gbɛ dani o-marry? Dani wɔbaashɛ jɛmɛ, mikɛɛ miyɛ Flagstaff House lɛ. Yeah. Miyɛ Flagstaff House lɛ, aahu kɛyagbe February 24th, okay, 1966. Day ni afee coup lɛ. Okay. Day ni afee coup lɛ, I was at the Flagstaff House. Okay. Shi kwɛ, miitao ni makwɛ, we will come there. Shi miitao ni makwɛ akɛ shi, bɔ ni otsɔɔ akɛ shi, ohiŋmɛi ebagbele, ona nibii mra, shika bɔi odɛŋ, odɛŋ baa hu mra. Wɔ, abaaye wala fioo. Wɔmiibi akɛ shi. Wɔye wala fioo, you know, mikɛ yoo ko na bɔ fioo. Okay. Lɛ hu meet lɛ Pioneer. Okay. Yoo, na bɔ fioo. Yeah. First boy, okay, lɛ mikɛfɔ. Okay. Ganyo ni. Ganyo ni. Okay. You know, shi wɔhi shi. Good. You know, wɔhi shi. All right. Yoo, bianɛ tɔɔ nɛɛ mɔ ni mikɛyɔɔ lɛ, mikɛ lɛ ehi shi. Okay. Lɛ mikɛ lɛ yɔɔ New York. Okay. So for how many years ni o-marry nɛ? Oh, 36 years. Wow. Ganyo ni. Ganyo, atsɛɔ lɛ Linda Afanka Sackeyfio. Okay. Ŋwɛi yeloo lɛ ni mabuko lɛ ni, e-grandfather ni. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, ni wɔyɔɔ nɛɛ, ebɛ, eyɛ shia mli. Okay. Ebɛ, ebaho, ebadamɔ biɛ fioo. Alright, kɛ okwɛ wɔsanegbaa, kpaako dani nuumo lɛ baaje nibii amli ni ekɛtsɔɔ wɔ. Okay. Ni wɔ-marry, bianɛ tɔɔ nɛɛ atsɛɔ bɛ Linda Nortey. Yeah. Ayi na kwɛ ŋwɛi, ayi kɛ mi akawie nakai. Mi papa atsɛɔ lɛ Sackeyfio. Yoo, mɔ atsɛ Sackeyfio. Yoo, be gbɛ use Sackeyfio, be gbɛ use Nortey. Okay, now, hani wɔkwɛ bɔ ni maŋ shikamɔ yɔɔ eha. Beni Ghana na independence lɛ, no mli lɛ ona afii enyiɛ? Oh, beni Ghana na independence lɛ, makɛɛ akɛ miye 13. 13 years. 44 afɔ mi, 1944. Ni Ghana na independence 1957. Hewɔ kɛ ojie 44 kɛjɛ 57 lɛ mli, it's 13. Okay. No mli lɛ, te maŋ shɛkamɔ yɔɔ tɛŋŋ, titri kɛji oba Accra? Kɛ oba Accra, Accra ŋɔɔ. Midako, shi Accra ŋɔɔ, Ga ŋɔɔ. You know, ejaakɛ mikɛ mimami yɛ biɛ ba kɛ nibii komɛi. Ni Accra was swinging. You know, migbekɛbiiashi, Accra was swinging, very beautiful. Mida etu dun we. Hewɔ mile, Apache dumɛi kɛ Tudu Boys fɛɛ, you know, Major Rifle mɛi kɛ nibii, mikɛ amɛ wɔnyiɛ nyiɛ mli, you know. Sha mfoniri kɛha wɔ in terms of environment lɛ, bɔ ni eyɔɔ ha. Environment lɛ yɛ clean. Ni nakai be lɛ, bianɛ tɔɔ nɛɛ, mɛi wieɔ about socialism kɛ nibii. Ni bianɛ tɔɔ nɛɛ mida lɛ mli lɛ, kɛ mikwɛ back lɛ, mikɛɔ akɛ shi wɔ Gamɛi, we, ole, nakai isms, isms, isms lɛ, yɛ Ga mli lɛ, wɔ practice-ɔ fɛɛ. Communism, jeee communism, socialism, capitalism. Ejaakɛ, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, mimami eyawo shi, ewo jara kɛ nibii, ni kɛ nyɔɔŋ gbo lɛ, ebaatsɛ wɔ akɛ, kwɛmɔ, nyɛbaa ni wɔbu akɔntaa. Ni lɛ diɛŋtsɛ efeɔ nii naa, hewɔ e-raise capital. Now, communism lɛ ni mikɛba mli, jeee in ideology, shi is the term, ekolɛ yɛ Ga wɔnibii afeemɔ mli, jeee bɔ ni ajwɛŋɔ lɛ bianɛ tɔɔ nɛɛ. Shi nakai be lɛ, ekolɛ wɔlumɛi kɛ wɔmaŋtsɛmɛi kɛ atswa ŋmoŋmo akɛ, nyɛ fɛɛ nyɛba, nyɛbabua nyɛnaa yɛ biɛ nɛɛ, wɔya wɔ clean biɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔya. Yɛ school mli lɛ, wɔkɛɔ akɛ communal labour. Hewɔ mi lɛ mikɛɔ akɛ communal labour is just like communism. You know, ni social lɛ ni mikɛba mli lɛ ji, Samba, kɛ mikɛ bo nyiɛ kɛjɛ Tudu ni wɔshɛ Kaneshie. Okɛɛ oo, minyɛmi nuu, hɔmɔ ye, mikɛɛ oo, ansa ma hɔmɔ ye mi, no kɛɛ oo, minyɛmi, ole, minyɛkwɛ kome yɛ biɛ nɛɛ, hewɔ bo ha ni wɔtsɔ jɛmɛ. Kɛ wɔbote jɛmɛ, onyɛkwɛ, niyenii ni eyɔɔ, ebaaha wɔ fɛɛ eko, ni wɔbaata shi ni wɔye. Hewɔ, he fɛɛ he ni obaashɛ, abaafo abo, awa atuu. Hewɔ, Ga ŋɔɔ, Ga ŋɔɔ, wɔyi fa, shi Ga ŋɔɔ, he fɛɛ he ni obaaya, Ga ŋɔɔ. Wow, oh, oha ni miye awerɛho kɛmiiba fioo, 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 because ni, no mli at that time mli, kɛ okwɛ ni wɔfaji ni wɔyɔɔ kɛ agbɛnɛ wɔgbɛjianɔ etsɛ naa du kɛ nibii lɛ. I mean, nakai wiemɔ mfoniri lɛ, te eyɔɔ tɛŋŋ before and after independence? Before independence lɛ, wɔgbɛjianɔ ahe, tsei ni mamɔ shi waa ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ King Joe. Naturally. Naturally. Blɔfo le nɔ ni wɔ ni edu ewo wɔ street lɛ, aflɔ street lɛ fɛɛ. Shi King tsei mamɔ shi. Shi ekolɛ ni wɔbana independence lɛ fɛɛ emamɔ shi. You know, shi wɔle nɔ ni wɔ ni tsei yɔɔ nakai be lɛ, ekolɛ wɔle. Shi abafee tɛŋŋ fɛɛ. He ni esaaa ni aflɔ tsei po diɛŋtsɛ. Ole, kɛ Kimbu. He ni bianɛ tɔɔ nɛɛ ama Accra Metropolitan Assembly office. Nakai shikpɔŋ fɛɛ kɛtee fɛɛ Kimbu shikpɔŋ nɔ. No ji wɔ garden. Ni abe as ambassador yɛ jɛmɛ. You know, hewɔ kɛ he ni afee theatre yɛ, you know, afee, ma time lɛ mli, afee sɛi amamɔ shi yɛ jɛi. Ni, you know, wɔ drag shi kɛ onyɛ gbɛ, oblayoo lɛ ko, gbɛkɛ mli lɛ, ekɛɛ nyɛta shi yɛ jɛmɛ, nyɛhere kɔɔyɔɔ. Osheee gbeyei akɛ mɔ ko miiba batua nyɛ. You know, mɔ fɛɛ mɔ ni aye wala. Wɔmiiye wala. Shi, you know, nibii pii tsake. Okay. Shi what about no mli lɛ, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ shi wɔ lagoons, wɔfaji. I mean, no mli lɛ Kɔle. Kɔle. Otee, mi owɔ Kɔle. Wɔtee Kɔle naa hu. Wɔshiɔ dodo kɛtsɔ Agbogbloshie. Wɔya Kɔle naa, wɔyasha Kɔle didi lɛ. Kɔle didi lɛ ŋɔɔ fe nɔ fɛɛ nɔ. You know, wɔgbɔmɔ shi, wɔkɛ yɛ, wɔta, wɔmɔ ŋaa kɛ kaa bibii komɛi ni yɛ Kɔle lɛ naa. Afite fɛɛ. You know, wɔnyiɛ Odɔ naa. You know, naa biɛ be gbɛ wɔkɛɛ oo, wɔya Saka. Saka ji bianɛ tɔɔ nɛɛ, ni ama Polytechnic, Assembly Press, Assembly Publishing, ji Assembly Press, you know. Naa biɛ aloo kpɔŋwɛ kɛ nibii yɛ jɛmɛ. Ewɔ be ko wɔbaakɛɛ wɔya Mango Line. Aloo ayagbele oflɔ. Aloo ayamɔ bela. You know, wɔnyiɛ ojwa mli kɛkɛ. You know, kɛ aahu kɛya Salon Down, beni West African Examination, you know, ni pond ko yɛ jɛmɛ, ni wɔtsɛɔ lɛ River C. River C yɛ nu, etamɔ pond ni nu ta mli ni be gbɛ kɛ wɔtee wɔkɛ wɔwo. Ekɛ kooloi bibii komɛi yɛ mli tamɔ komɛi kɛ epɛtɔ ya, shiti, ekɛ epɛtɔ ye. You know, ewɔ nakai biɛ Ga ŋɔɔ, Ga ŋɔɔ, aloo wɔya Awudome. Aya ni, aya tse mango. Okay. Kɛ wɔya, kɛ wɔnɔ wɔwo wɔgbeyei. Kwɛ. Anase bebree bi, kɛ wɔwo foi. Wow. Okay, so that time, we have splendid environment. Oh, yes. Ni, yes. Ŋshɔ naa tse. Ŋshɔ naa tse. You know, eshɛ Obo nɛkɛ. Gbɛkɛ ni esa ni wɔka shi wɔkɛ wɔta, wɔkɛ wɔta, maŋ ni agbaho wɔ nɔ. Okay. Ni no mli lɛ, wɔ afi yeli hu, te no mli lɛ Hɔmɔwɔ, te ona lɛ tɛŋŋ? Ona, so bi, dani abaaye Hɔmɔwɔ. Yɛ akɛ nyɛ nda, yɛ Tudu hu. Yeah. Ni main street lɛ ka. Nna, yɛ shia yɛ Tudu. Auto part opposite. Junction lɛ, Tudu junction lɛ, nakai be lɛ, he ni amamɔ tsui komɛi yɛ fɛɛ, nakai be lorry park ni. Okay. You know, hewɔ kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ ni aba, he fɛɛ ni ojɛ, the main street lɛ ji nakai street lɛ ni obaatsɔ. Nakai be fɛɛ atsɛɔ lɛ Boundary Road. Okay. You know, ni ona ni aba ni ahiɛ mami trucks nɛɛ, ni akɛ adrɛ, yɛ ajɛ aba, ni atsotsoro, tsɔji ahe, ni ala, so miiba, ni mɔ fɛɛ mɔ jeɔ kpo, ni aba, abakwɛ amɛ. You know, ni amɛgba bɔle aahu, nakai nɔŋŋ kɛ eshɛ Christmas lɛ. Blonya, akɛ, Emasi ba yi, you know, yeah, brother onukpa. Okay. You know, ejo Emasi aahu, beni da ko, kɛ efee kɛ loo atade lɛ komɛi amɛ, ekɛ namɛi jo, ekɛ City Group lɛ jo, atsɛɔ lɛ Pitri. You know. Okay. Yoo, nakai be lɛ Ga ŋɔɔ, Ga ŋɔɔ waa, you know, okay, miishɛɛ yɛ, miishɛɛ yɛ. Ni ani wɔkwɛ, no mli lɛ, shwɛmɔi ni ashwɛɔ ni okaiɔ eko, ni ona akɛ nakai shwɛmɔi ŋmɛnɛŋmɛnɛ eko bɛ dɔŋŋ. Otumɔ nɔ wa akɛ, mɔ ni bo zilo atao lɛ, shi wɔle nɔ ni wɔ ni wɔbo zilo lɛ. Ejaakɛ, wɔhɔ lɔle tyre mli. Ona mɔ ko kɛ ahɔ lɔle tyre mli, ewɔ nyɛfee diŋŋ yɛ jɛmɛ. Nyɛ pɛ nyɛle nɔ ni feɔ. You know, awo ama. You know, obla, gbekɛ nuu ji mi. Shi mikɛ cousins kɛ nibii lɛ, wɔmiitu ampe. You know, agbɛnɛ wɔmiiwo ama. You know, ashwɛ alokoto. You know, bɔ ni abaagbe bo, obaanyɛ ni onine kpokpo nɛkɛ. Mitsɔɔ shwɛmɔi pii, shwɛmɔi pii. Okay. Yoo, Ablade, kɛ ode kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ, kɛ okwɛ, wɔkɛ enɛ baaha nyɛ part 1. Ni tsɔɔ akɛ shi wɔtsɛ shi ni eta Ga la yɛ mli. Ehi Ga daaŋ, ele Ga saji, ni agbɛnɛ hu eshwɛ yɛ Ga, ele Ga nibii amli jogbaŋŋ. Enɛ ji part 1. Part 2 lɛ, agbɛnɛ wɔkpa kɛbaha nyɛ nɔ ni ba, ni esa akɛ shi efã gbɛ. Kɛ agbɛnɛ hu lɛ, nibii ni eye odase yɛ Kwame Nkrumah yinɔ. After independence, revolutions, kɛ agbɛnɛ ewɔ nibii. Naa tsui, wɔkɛ part 2 baaha nyɛ. Nyɛkɛ wɔ jurɔ.